Aisa tini 15 tarik, 3 mas, 2024. Tini chung press conference khe mani bai dong ye chung ma phai ha. Joto kau se khosni skang wo, joto chini bibinno channel ni takhu media rao no aini kha bai khaphang khakchangma bai khe aini khlumung yaphai ou. Hing khe je bo channel wo naisao tongnai joto chini takhu khu, chini Bru bungso rao no ang joto no aini khaphang khakchangma bai khe ye joto no ang khlum ou. Tini ang kau thaiha thainoi ma sanai. Mani kau no hing khe chini Bru bsa rao ba chini Bru gusti le tma ongnai ha ba tma khe ha. Kintu chini Bru keha pho sara Tripura wo keha pho bokol tuisanai pho kroi. Kintu tini ang kau samo, ang keha political ni brouh phung ya. Tini boro maising phainai khe Unakoti district ni haphai chudri tong ou, ang yagra wo. Abo ni pai khe Uttor Dergang haphai ni haphai chudri tong ou. Abo ni pai khe Bru Songrongma Mthoh ni bibinno pod tui ye bibinno daito la ye tongnai brao joto tongsingpai ou. Broi Mother Organize Mthoh ni president secretary tong ou, vice president tong ou. Hing khe bibinno para ni chudri kaham kaham, houhgra kaham kaham tongpai ou. Lai thanngnai yo haphai chudri keha Dokhin Dergang ni ong ye bung press meet khe ou. Se vice president vote boycott khe ni ong mi, khe ni hing ye sa mi, ba Reang bidroh uchih khe ni hing sa mi, 4 lokho Reang le ka ou hing samo, bini loge le khrouhbroi suh tong kroi hing ye bung saphimo rao, nrao joto naisao tongnai rao, bo channel jokhon nuhsao khe nrao comment bai soi, comment khe ye soi ni ongthou, comment box wo thanng ye soi ni ongthou, kaham khe bo kaham soi ni ongthou, takhu rao, hamya khe bo hamya soi ni ongthou. Are hing ye joto no ang kau ma kchai ou. Mang ba ye, chung Tripura raja tong phuh wo, aro phuh wo chini Bru se rai tong ou keha. Kuno takhu rao kuno tre tre community no ang ha ya cha yamo kau ya. Ba jekuno ekta jemon Tripura Motha party no ha ya cha yamo kau ya. BJP sorkar no ham ya cha yamo kau ya. Kintu joto sorkar no, Tripura ni sorkar, bibinno political jemon IPFT hing di, BJP hing di, Tripura Motha ni joto no alliance chung ha, bari bari khe se chung khakchangma tongphi ou. Omo ye abo zaga wo chung dukho nangmo, chung asuh sima boddo bo bkha tharo mai ya ong ye chung ang kauma sa ha. Aini mung khe Babujoy Reang hing yag ou, Central Committee ni ang Vice President ong ye ang kauma sakhlai ou, lai thanngnai 9 tarik, 3 mase 2024. Bo sal wo bo date wo ang keha Doinik Sombad ni paper so ang tuisa ou. Aboro wo vote boycott hing ye soi yag ou, last ni paper so khe, nini, Reang bidroh hing se ou. Kintu soinaiha soi mi se abo le. Soinaiha soi mi se, vote boycott le emne se ong thanngnai. Reang bidrohi le emne se ong thanngnai. Aro wo kintu Reang bidroh hing ye soi di hing ye ang sa le sa ya. Are phi pho soi ha ang kau soimo ang samo ni theke wo, brao soisouh hoih ha, Reang le bidrohi ong thanngnai ha hing ye. Reang le vote boycott ong thanngnai ha hing ye brao no soi kha ha. Mang mi, chini khaphang dukho nangmo, chini khaphang dukho nangmo khe, ma hing khe, lai thanngnai, taoh wo TTAADC hing ye, taoh wo tong ou chung bortoman chini Tripura wo. TTAADC central government reing ye TTAADC lagu khe phuh wo. Aro phuh wo central government hi spo spo ma thanng hing khe Bijoy Rangkhol thanng ou, ba Bru ni drao kma sorgo ongja ha, kthoi ong pho bung khna tongnai se, bung tini yo pho bini mung no chung sama tongja ou. Brao thanng ye TTAADC ye tuikhouh tuibi ha. Aro ba ye chung keha Tripura ni keha second population ongmo dei, je thing zaga wo pho chung chini Bru bsa pho keha mai se nai hing ye chung khaphang bai, ebong sara chini Bru hing ye naima sa tong ou, chini Bru no pho keha le representative tong ni ongthou hing ye sa ou. Miya khe lai thanngnai 3 tarik, 2 tarik, 3 tarik central government bai ri ye Tripura wo tribal rao ni ba panda wo Tripura Motha chini joto ni khachuhsa, joto ni hangya thaohlaimo chini raja, chini ha bagraha. Brao thanng ye agreement khelai ou central government bai ri ye. Bari bari khe chung hajar hajar khlumung ri ou, hajar hajar chung khakchangmung ri ou. Abo zaga wo chini Bru bsa le keha pho aro mai sing ya chung muhkhang bai nuh ya ong thanng ba ye. Mang mi abo Bru jati, Bru community ba asuh brao no ba noihkhlai ye uang khe tong ya phi ha hing ye chung joto mthoh la sing ye, joto houhgra zagra sara Tripura wo tongnaima, joto tinta haphai, tinta haphai, haphai ketham ni chudri rao ma uaingsouh ha, haphai ketham ni, haphai chudri rao ma uaingsouh ha, broi rao mother organize thoh rao ma uaingsouh ha, Bru songrongma mthoh rao ma choungsouh ha chung. Ong ba ye chini Bru ba Mukhyamantri Tripura ha wo kebsi Mukhyamantri chá thanng ha. Abo zaga wo 2018 ni ching yo tini 2024 porjonto chini Bru keha pho minister kroi khe ong thanngmo le joto takhu rao khorang no joto nuhnai se, joto sinai se, ong ba ye nrao choungnai phrung di, tma ong ba ye chini Bru no uang khe Bru community no khe aphi ha. Jodi se keha Bidhan Sabha wo, cabinet wo jodi se minister kroi khe, aro kaham hamya salaimo, chounglaimo, develop khe naima ni chounglaimo no, abo no sisoing phainai. Keha pho chini Bru le kroi kha ong thanng aro representative. Ong ba ye takhu rao bkha dukho nang ha. Ong mi, chung dabi khe ou, chini Bru je kuno party ni phung thou, chini Bru bo tong ou, MLA ong tongnai, chini bromnang Philip Kumar tong ou, chini bromnang yo Dolirung tong ou, chini bromnang Pramod Reang tong ou, chini bromnang Sanjib Reang tong ou, chini bromnang yo Nandita Reang Debbarma bung pho tong ou. Abo zaga wo chini Bru no keha dak dak pho aro wo tina yang phimo tma bisoi abo ni jobab nai ou ang. Abo ni jobab nai ou ang ya chung. Chung sara Tripura ni ong ye, mother organize ni ong ye, para para ni chudri ong ye, chung abo ni jobab nai ou. Tma ong mi aro Bru no representative